Muli ya Malawi konse kumene muli. Papata kubwesera nisonkhani na imene ili mkamwa pakali pano, imene iliyokhudza Mayi Patricia Kariati, mlembi wamkulu wa chipani cha UTM. Mayi Patricia Kariati atuluka, ndipo atuluka pa belo, ndi pakutuluka kwawo iwowa alankhula ndithu ku mtundu wa Malawi, kulankhula kuyamikiranso wina aliyense amene watengapo gawo munthu amene iwowa anali ku ndende. Sanasire pompo alankhula ndithu zambiri, motero tikuwerengerani zimene alankhula Mayi Patricia Kariati kuti muzimve bwinobwino. Zili muchichewa ndipo zili motere. Vote for thanks. Dr. Patricia Kariati alemba, Amalawi anzanga, ndikufuna kuthokoza ndi mtima wanga wonse atsogoleri onse azipani zotsutsa ndi otsatira anu. Atsogoleri onse achipani cha UTM ndi otsatira achipani cha UTM. Atsogoleri a mipingo yosiyanasiyana, achibale nonse ndi nonse amene munayima nane pa nthawi yovuta yomwe ndinali m'manja mwa apolisi komanso ku khoti. Thandizo lanu losagwedezeka, chilimbikitso ndi kupezeka kwanu kunatanthauza dziko kwa ine. Kuyambira pa nthawi ya mdima mpaka lero pamene ndamasulidwa, simunasiye kundiyendera ndi kundilimbikitsa kukoma mtima kwanu. Mapemphero anu ndi mawu anu achilimbikitso zinandichirimika ndi chiyamiko chozama. Zikomo kwambiri, Ambuye akudaliseni. Umo ndimene Mayi Patricia Kariati alembera ku page yawo ya Facebook. Koma apanso ndikuwerengeranso kuti now at times anati bwanji pa nkhani. Bwalo la milandu mu mzinda wa Lilongwe latulutsa pa belo mlembi wamkulu wa chipani cha UTM a Patricia Kariati, omwe akuwazenga mlandu wokonza chiwembu chofuna kupha mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera. Popereka chigamulo, yemwe akumva mlandu a Rodrick Michongwe wati mbali yodandaula sinapereke umboni wokwanira oonetsa kuti Kariati akudziwana ndi mboni zomwe boma silinazitchule ku bwaloli. Michongwe ati mbali ya boma yalephera kupereka umboni woonetsa kuti Kariati akatuluka pa belo akasokoneza kafukufuku wa polisi. Olemba Mese Matonga. Umo ndimene zakhalira kumene ku khoti pa nkhani yokhuzana ndi Mayi Patricia Kariati. Tsono now now achipani ku UTM akuti chani pa nkhani. UTM ngati chipani nawonso akuyamikira wina aliyense amene watengapo gawo kuwayikiza mapemphero, khala nawo nthawi zonse, kumakayendera ndi zinthu zonse zimene Amalawi mwakhala mukuchita ngati njira imodzi yopereka sapoti kwa mayiwa. Chabwino, apa ndikuwuzirinso zimene zachitika kwa mnyamata uja amene timamuti 10 May. 10 May iyeyu watuluka, sanatuluke pa belo. 10 May watuluka
kuti mlandu wathetsedwa. Ene anagamulirwa kuti akakhale kundende kwa miyezi yokwana 10, koma pachifukwa choti mlandu wakewo iyeyo ndikoyamba kuchitu kupalamula, motero amukhululukira kuti akakhale ku nyumba, koma akuyenera kutsata zinthu zingapo monga kusapalamulanso, komanso akapange delete post ina iliyonse imene anapanga yonyoza mayi Triphoniya Mpinganjira. And sukuti mayi Mpinganjira okha, koma asazanyozenso munthu wina aliyense kudzera pa masamba a mchezo monga mmene iye amachitira nthawi zonse. Kwa amene simukumudziwa 10 May before kupanga attack mayi Tom Mpinganjira anapangaponso attack Kondwani Kachambangwira, ndipo wamunyoza kwambiri so Kondwani Kachambangwira uja, koma chabe iyeyo sanazitengere kuti mpaka na amufikitse ngati mmene anachitira mayi Mpinganjira. So akupemphedwa kuti asachitenso kwa munthu wina aliyense zimene amapangazo. China wauzidwanso kuti kwa masiku okwana 3 akhale akumapepesa kudzera pa tsamba lake la mchezolo kuwapepesa mayi Mpinganjira. Guys, ndikuwuzeni izi, kumunyoza munthu ndi mlandu, no matter kuti wamunyozera kuti, kaya wamunyozera pa Facebook amunyozera kuti ndi mlandu, and ndi bwino kupewa. Tikhoza kumunyoza munthu pa Facebook ndonsewa kuti pasamulalo akhoza kuti pasamulalo, koma at the end tipezekabe kuti ifeyo tagwa nayo. Reason sitingalimbe chifukwa tikakhala kuti pakoti kaya ndi kupolisi kokhakuja evidence ilipo yoonesa nena kuti inuyo munthu mwamunyozadi. Ndikupezeka kuti inuyo munthu yesana kuyankheni wangotenga ma screenshot ya zimene mwamunyoza zija ndikupita nazo ku polisi, mogwa nayo. Fuka pakoti amafuna evidence yooneka. So motero kunali ma screenshot ambiri oonesa kuti ndi evidence yawo mayi Mpinganjira kuti atukwanidwa, ndipo panalibe evidence yawo yosonyeza kuti amazipanga defend kapena kuti anambwezeraso nawo kuti mwina aziti ayiyonso ananditukwana. So zopeweka pewani, zopeweka pewani abale anga. Ndi mlandu ndithu, ndi mlandu ndipo anakhazikisa ndi ma MP athu omwewa ku parliament kuti kumunyoza wina ndi mlandu. Asonga sana kulakwire ndi mlandu ndithu. Ngati wakulakwira fine another way, koma kupita pa public ukamunyoza ndi mlandu pewani. Izo kwambiri ine ndikupemphani kuti mukhale pomwepo tikubwereseraniso zina pambapamba tikubwereserani nkhani ina imene ili mkamwa ya mnyamata amene wapha wachikondi wake, komanso anthu akunkhatabe apha mnyamata otchedwa Po. Nkhani yake anapha munthu wina ndiye wapezeka kuti watuluka munthu chatsopano, kumayambiro kwa chaka chino anapha munthu iye ndi anzake okwana 3 ndipo wapezeka kuti watuluka. Ndikutuluka kwake zikudabwisa kuti munthu oti anapha munthu wina ukatuluka. So pachifukwa chimenecho anthu akunkhatabe ayigwira okha ntchito ana kuti apolisi alephera. Ndikubwereserani tsatanetsatane nkhani imeneyo pompano nkhani omweyo.